Hai mam, welcome back to my channel Di video kali ini aku akan berbagi resep kue kering Kali ini aku bikin lidah kucing pandan keju Ini enak banget, ini garing, ini gemoy dan ini cocok untuk ide jualan mam Langsung ke cara pembuatan ya Nah mam, di sini sudah ada 225 gram margarin boleh juga diganti dengan butter atau mix butter dan margarin Nah selanjutnya tuangkan seperempat sendok teh garam halus. Selanjutnya di sini ada 100 gram gula halus. Selanjutnya kocok dengan mixer kecepatan yang paling tinggi secara bertahap aja hingga putih dan mengembang selama kurang lebih 10 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing. Nah ini sudah putih dan mengembang Selanjutnya, tuangkan ke dalam adonan basah 3 setengah butir putih telur yang tadi sudah dipisahkan dengan kuning telurnya. Nah, mam, selanjutnya kocok lagi selama kurang lebih 10 sampai 15 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing. Nah, ini selanjutnya sudah seperti ini. Ini akan aku rapikan bagian pinggirnya menggunakan spatula. Selanjutnya, tuangkan bahan kering secara bertahap di sini ada 65 gram tepung maizena. Selanjutnya, masukkan 200 gram tepung terigu protein rendah ke dalam adonan basah. Kocok lagi hingga tercampur rata. Boleh menggunakan spatula, tapi di sini aku tetap menggunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah atau speed 1 ya, Mam. Nah, setelah tercampur rata, selanjutnya di sini aku tambahkan pasta pandan sesuaikan dengan selera aja. Dan di sini aku beri parutan keju parut sebanyak 70 gram atau sesuai dengan selera. Selanjutnya kocok hingga tercampur rata. Aku tetap menggunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah. Boleh juga menggunakan spatula ya, Mam. Dan selanjutnya tuangkan ke dalam plastik segitiga, bagi rata seperti ini dan gunting ujungnya lalu cetak ke dalam cetakan lidah kucing yang sudah diberi dengan olesan margarin tanpa ditaburi dengan tepung terigu ya mam nah seperti ini hasilnya selanjutnya sebagian akan aku beri taburan keju parut untuk bagian ini opsional ya mam boleh di skip aja selanjutnya panggang dengan suhu 150 derajat celcius selama kurang lebih 30 menit nah ini hasilnya Tuangkan ke dalam wadah, dan selanjutnya tunggu dingin baru dikemas ke dalam toples, ya Mam. Nah, ini dia hasilnya: lidah kucing pandan keju gemoy. Ini enak banget, garing renyah, manisnya pas. Ini bisa untuk camilan di rumah, untuk bekal snack sekolah, dan ini bisa juga untuk ide jualan, Mam. Nah, Mam, sekian video dari aku hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Dan jangan lupa, bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe, like, komen, dan share video ini. Terima kasih.